Evel-se e hojañ aze hag e tortañ hag e daon da chomoc'h ket trankil div vinutenn, n'on ket tamm souezhet ebet. Oh, oh, oh. Hat, na, matreze gwalc'h deomp ober unan all neuze? Ah, ya. Ya, gell? Kontant e vijen va? Allez, daou, ya, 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 ya. Deomp, greomp unan all. Gwelet a ran eh, tiskouez ar choa ha karantez din. Ya, ya. E, Ya, ya. e petra, e c'hwi zo dimezet? Petra ma... Pe, petra ma po yaouank, oh? Ya, ouzon ket, greomp ar poltred atav, greomp ar poltred atav. Allez, deuit da ren ac'hann da vezañ laouen. Aze, aze, Maria. Oh, ah, ya, ya, ya. Ah, gwell e ran bremañ va hennezh zo er mekanik modern. Ya. Ah, ya va, ya, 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 ya. Ah, oh, met c'hwi 'peus a vicher vrav, hein? En, en dommder hag en disklav e goañ, Ya. en dichol ennañ ivez. Ya, ya. Me garfe ivez deskiñ ar vicher-se. Met, met roit din 'ta ar mekanik-se. Hag e vezo gwelet petra deuio maez dezhañ lak al luch-se. Ya, ya, ma keoc'h va, dellit, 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 sellit. Ya. Mat, setu neuze, lakit an minkanig dirak e lagad ha serrit egile. E lagad? Ya, ya, pas da serriñ o daou, hein. Serrit nemet unan. Lakit ar machin dirak e lagad. Ha serrit al lagad all. Ya. Daoust ha gwelet a reoc'h en bennak? Oh, ya va, bouteier ha divesker. Bouteier ha divesker? Ya, perak ar re he c'hoarzhañ tout? Met savit gwelloc'h an mekanik 'ta? Oh, gortozit 'ta, war a gador amañ eo wezh. Oh, sikourit ac'hanon. Mais Me zo kozh. Petra 'mañ c'hoant d'ober? Ben zo war ar gador. He, mat eo. Mais He, ya, mat eo bremañ. donc, petra Ben, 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 bremañ e vezo gwelet gwelloc'h. Gwelet a ra, petra gwelet a ra? O va Doue, ya, bremañ e welan Divesker a vouteier. Ah. Un tammig gwelloc'h, ya. Ah, en Doue, diskennit 'ta diwar ar gador-se eta! Oh, secours, oh, spontus eo, mestr. Oh. Sevel war ar gador. Da noa ma moc'h. Allez, met lakit ar machin dirak al lag ha savit ho penn. Sevel va benn, Ya. lakaat ar machin Ya, neuze. savet muioc'h uheloc'h ar monkanig. Ah, hey. Ya. Bremañ, petra weloc'h? Oh, va Doue. Bremañ E welan oh leun a wazed tout ha tout oh pegen laouen int tout laouen tout int oh ha pegen brav int oh tout emaint ober lak mignon din-me. Ha c'hwi 'zelloc'h ket met ar gwazed doare? Hein? Daon. Eo tout oa. Hein? Spontus eo 'lato. 'Lato. Allez! Homañ zo klask dimeziñ sur. Allez, duit! Sellit e-barzh ha gwaskit war ar bonton. Ar bonton aze? Ya. Sellet e-barzh ha gwaskañ war ar bonton. Ya. Sellit ar gwazenn neuze. Ha gwaskit war ar bonton. Aze! A-benn paket tout! Ah. Tout, tout. Gwelit 'ta penaos emaint neuze. Ya va, ya ya ya, gwell e vez ar gwazed. Met me 'wel gwazed ha merc'hed laouen. Ah ya, ah ya va, ya. Eh, homañ zo brav, eh? Ya, kaer eo Ya, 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 homañ vo gellet da greskiñ avat. Ha da lakaat war ar panell e-kreiz plasenn Landi. Oh, mat-tre eo. Ya, ya, hag tout an dud a deuio da, a deuio da sellet diouti. Oh. Ya, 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 ya. Mat avat. Setu neuze matrehe mont a ran da welet bremañ pe echu kempenn ar poltred. Ar poltred. Ah ya, va, ni 'meus a gaset da giniter. Ya, 'moa kaset ar poltred da greskiñ. Ah ya, va, kontant da vezañ da welet anezhañ. Mall 'm eus da welet ar poltred. Ah, sellit 'ta, pegen brav eo. Pegen brav eo ar poltred, hein? Sellit 'ta. Oh, va Doue, va Doue, pegen brav eo. Plijet a ra deoc'h? Oh, va Doue, ya, va pegen brav, pegen laouen on war C'est sûr, ya, ya, ya. Oh, ya, va, oh, kontant, kontant on. Ah, ya, va. Homañ a vezo kaset da Bariz da va giniter. Ya, kia. Honnezh a vezo kontant bras, ya. Hag ouzhpenn a c'hello lavaret J'ai l'image mais pas le son. Ya, ya. Petra 'ri? Alies ken an dud diwar ar maez a vez gwelet al loar en o genoù. Met a-benn ar fin, me sta en tentan ar rezon bennak. Ya, ya. Eh, ya, ya. N'eo ket echu, hein, me 'm eus ket bet da respont tav. Eh nann, nann. Po dimezet oc'h petamant po yaouank. Petamant po yaouank oc'h chomet kar me 'm eus un tamm choaz ouzhoc'h. Oh, pokat deoc'h e rankan. Ya? Ya va. Oh, ma n'ac'h gwella tout deomp pokat anezhi d'egile. Setu pebezh abadenn evit tennañ ar poltred. Setu emañ an hini gozh o vont da dennañ e voltred gant Lisette.